Penasehat, kikiro bulan kini ko payah pamasukan kini ko. Baa caro mancari pitih lai? Ah? Karupuak. Manjua karupuak. Karoto. Stok karoto sabananyo kama pai itu, tapi mancari setoran. Ayu. Ko, Bebeb, bulan kini kredit apo jo nan bayia kini ko? Oto Ferrari ciek lai tu, Pak. Oto Ferrari ciek lai? Iyo. Kudo ajo tingga lai. Ko apo nan lalu lai? Tu bajai awak yang tigo tu lunas. Oh, bajai lo iko. Kredit kandang jawi, Wak. Andeh, kandang jawi lah, ilah, jawi. Bajai ko apo dari kami ko, ko? Angkot, sayang. Ondeh, angkot Bebeb panian dek kana sayang ko. Angkot lah manunggak lo tu. Bara bulan? Lah 3 bulan. Ondeh, beko ditarik deler lo tu, yeh. Ko, apo? Tapi ojek lo ditambah. Ojek lo ditambah, ayu, ya, ko batambah paniang, ondeh. Iko? Kredit TV. Oh, kredit TV. Jan nonton TV jo, usak cek mato deh tu mah. Ko usak ko paniang wak deh. Ko lah bayia lampu lo bayia lai. Dubalang! Dubalang! Ai, kau dengar? Baa kini setoran nan di pasa tu, lai aman? Aman. Bararti dapek. Tanang, Bebeb, kito dapek pitih bupeti. Banyak, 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 banyak. Tunggu dulu. Apa yang kau pikirkan itu tidak selalu sama dengan diriku, teman. Berarti dapek, kan? Sangat dapat. Manyo? 5 juta rupiah, pakai 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta. Banyak, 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 banyak. 5 juta. Ai, ko nan diatiak, dapek dubalang nan cadiak, canggih model ko. Ko baju takampuik ah. Cadiak gadang lah. Alai. Begini, Paduka. Setelah saya masuk ke peternakan, iya, saya membeli handphone. Terus? Bali handphone baru? Second sih pastinya. Oh, second, yang baru nak bali, gaji nan kalua. Oh, mantap tu. Jadi, nah, ini dia. Ubuang nu peti jo HP ko apo? Hah? Jan muncuang deh sabananyo. Nah, aku mau dapat SMS dari Mama, M Ama, M Ama, Mama. Oh, dari Ama? Pastinya. Berarti lah pandai Amak nulis SMS? Ah, itu dia masalahnya. Oh, bantuak tu. Ini baca dia. Tenenet, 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 tenenet. Kirim Amak pitih, Amak di rumah sakik. Nomor rekening ini. Oh, bakirim pitih tu ka Amak? Ya, iya, pastinya. Oh, luar biasa anak yang berbakti. Oh, tapi buliah tanyo ciek lo. Amak tu ado HP? Indak. Hah? Indak. Tu ka ma kirim pitih tu? Ah, baru